yalewa. Daru waiwali ga o io. Viti FM, kamica qai kati. I Ratu, na baqe cava beka meu tauri loan mai kina? Gole vei BSP. E totolo ka matata vinaka na nodratou veiqaravi na lending officers. Ke sega ni sivita e 35,000 na nomu loan, ena vakadonui totolo na nomu kerekere. Ke o via volia e dua na iyaya saulevu, saumi bili, ke dua na nomu oga, se dua tale na itavi me qaravi, BSP mo nanuma. BSP Easy Unsecured Personal Loan. Rawa ni o siko ena bsp.com.fj ena kena itukutuku matata. Tiko na ka e lavaki. Oh, Fiji, oh, beauty like a flower, you so pretty, all the people wanna pay you a visit. Build a tent in the beach in a wonderful sunset with some tropical fruits like banana. All we need is peace. E, vakabula tiko yani vei kemuni kece na itokani ni sema tiko mai na yakavi nikua, ena vuku ni kena dau mai tavoci tu na veibogi vaqo na noda sere vovou, e. Da vakavinavinaka kina vakalevu vei Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni, e rawa ni bau tokoni tu kina o ira na dua na gauna me dau mai biu kina na nodra se mai talanoataki kina na nodra cakacaka ni liga o ira na daubuli sere ena noda vanua, e. Qo na yaua ni noda sere vou kei Paradise Beverages, New Look in a Can, ena yakavi vinaka nikua. Toka tale ga yani qori, ena toka yani qori e dua na kena post ena yakavi nidai. Ka rawa ni vica toka mada ga na can, bula start toka kina, ratou rawa ni solia ni vakaloloma na tabana ni Paradise Beverages, e. Vakabula tiko yani qori vei Kei Banivalu, e, bula vinaka mataqali. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, mai Mago Ba, mai Davuilevu. Vakabula tiko yani vei Suli, o Tusau. Ei, Tusau. Oti ga qori me kumuni rawa tale tu na benu, e. Vakakina vei Akuila ena yakavi vinaka nikua. Jeli Bola Tagici, dou bula vinaka, me kei nanumi kina na lewe ni koro kece qori mai Anuca mai Serua ena yakavi vinaka nikua, e. Vakakina vei Tevita Everlast, dou bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Austin Junior, bula vinaka, me kei nanumi ga yani vei Votai Vuadru, na timi ni Mosimosi Vakarau Koto, na Waqe na Siga Vakarau Balavu, e. Vei Faka Molemole, dou bula vinaka mai Siberia Branch mai Labasa. Vakakina vei Makarita Raluve, dou bula vinaka, me kei nanumi ga kina qori vei Serafina Sebastiano Vulakoro, qo ga Bangkok mai Taveuni, ena bogi edaidai. Vani Vari, dou bula vinaka, bula vinaka. Vani Vari, dou bula vinaka, mai Sydney, mai Australia, vakaloloma tale tu ga yani vei kemudou. Ei, Rex Vute, sobo. Muati Koroi Tuvou, dou bula vinaka, mai sema tu ga mai qori, mai Nabakavu, mai sosoqona tu ga qori. O Vili, Bona, o vakakina o Liti. Shave, se o Save Rasiga, dou bula vinaka, mai Naodamu, mai Labasa. Ma Daulako, e, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai ena yakavi nikua. Vakabula tale tu ga yani qori vei Josefa Tuitoga, vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai Joe. Vinaka vakalevu na dau tale tu ga mai, vakakina vei Jeli Bola Tagici, dou bula vinaka. Vakakina vei kemudou tale ga na ilawalawa nei Sally Manavure, dou bula vinaka mai Naduri, Tamai Ranadi, dou bula vinaka, vinaka vakalevu tale ga na sema tiko mai. Levi Vokulu, dou bula vinaka, se o Lavi, se o La, bula vinaka, me vuvale nei Leisa Vokulu, Namuamua, Naitasiri, vinaka vakalevu mata, Meiva Qarainivalu, cola vina, cola vina mai Mavua, mai Nadroga, ena yakavi nikua. Nina Morel, bula vinaka. Kia ora, kia ora. Thank you for joining us. E, Usaia Vodonaika, dou bula vinaka. Mai Nagado, oqo ga vei Alesi Vodonaika, vakabibi ga vei Tulia Taufa. Josefa Tuitoga, loloma tu yani mai Savutalele. Isa. Sa loloma tale tu ga yani sa, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni nomudou sema tale tu ga mai qori, sega ni baci lose. Mili Suka na Tabua, bula vinaka mataqali, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Qai vakacava na italanoa ni sere ya? Mere Rai Beni, bula vinaka mai Baulevu mai Naitasiri. Se ni no sorry. Waile. Vei Seli Ralolo, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Omi Aduana, bula vinaka, vakakina vei Tunai Tuks, Bulou. Sema na Kadavu, ma, qo ga i Maloku, me ratou nanumi ga kina Waluiki e tiko qo, ko Asinate, Bui, o Vane, kei Elenoa. E, malo, e, mai Maloku ena sema tale tu ga mai ena yakavi nikua. E, Kei Bainivalu, sa tara mai kei nanumi ga kina under 19 ni Tailevu North ena vuku ni qaqa mai Rawa vei Lodoni. Oi, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, Mats, na sema tiko mai, qai inbox tu ga mai ko ra na so na macala ni qito vaqori, so na itaba me rawa ni qai dau postaki tu. OP Gamer, bula vinaka. Vakakina vei Seni Biau Divika, dou bula vinaka. Ei, bula vinaka tau Seni Biau Divika, vakakina vei Fakamolemole. Gang ni veimau o Ludi, Rosi, Tugo, Ju, Tobi, vakabula tu yani ena yakavi nikua. Ia qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kati vei keda na wase ni gauna ni bogi kei iko. Ni sivi toka vei keda na 9 ena 5 na miniti. Totoka tale ga mo na toni lolo na Waikatakata, Vure, Delai, Nukuvula. Meda veilomani Viti ena yakavi vinaka nikua. Au sa vakabula tiko yani vei kemuni kece na sema toka mai na wase ni gauna oqo ena vuku ni live, na donumaka toka ena yakavi nikua ena vuku ni kena dau mai voqa voutaki kina na veisere vovou. Oqo e dua na gauna da vakavinavinaka kina vakalevu vei Paradise Beverages ena nona veitokoni, rawa ni dau mai tiko kina e dua na gauna me dau mai tukunikataki kina na nodra cakacaka ni liga o ira na daubuli sere ena noda vanua. Dua na gauna balavu e tauri ira ena nodra vakarautaka na sere, nodra biuta tale ga se nodra maroroi ira vavinaka me rawa ni taucoko tu na domo ni bera ni katoni. Ia, oqo e dua na kena gauna e dau mai tavoci kina ena sala ni kakaburaki oqo na Viti FM 92.2 FM. Da rogo italanoataka tale ga na vuku ni sere vovou era dau mai tavoci. Vakabula tiko yani qori vei Jeli Bola Tagici, dou bula vinaka. Me qai nanumi mai kina vei Nemia Ratu mai Muri, e vakarorogo tiko ga qori ena nodratou vale mai Jamani ena yakavi nikua. Vakakina vei Virginia Balewai, ia rau na gone yalewa rau sosoqona tale toka ga qori mai Kanigeme ena yakavi nikua. Vakabula tale toka ga yani vei Mone Qeleca, me qai nanumi ga yani kina vei na koro ni lotu, vei kemuni kece na sema toka mai qori, me nanumi tale toka kina na koro na Sivikoso ena yakavi nikua. Ia na noda sere vou ena yakavi edaidai, na sere qo e dua na sere ka sa qai tavoci sara ga nikua, sa qai biu tale toka ga qori ena YouTube na sere. Qo na sere, qo na yaca ni sere na Dredre ni Bula ni da Tu Tani, e? Na Dredre ni Bula ni da Tu Tani, eratou lagata vata na sere qo, oya na Malumu ni Tobu kei Naivakura. Dua ga na ilawalawa ra sotava tu na veiveisau ni draki mai Niusiladi. Vanua ni obalabala vulavula ra cakacaka tu kina, ra bau tavaraki vinaka, ra beti vuata ena vanua qori Niusiladi, ra cavutu mai Lomaiviti, ra Vanua Levu, ra oca ena vuku ni cakacaka era qarava ni ra dau veisamei ga, ra veidredrevaki, yali kece tu yani kina na oca. Ra sa vaka tale tu ga na veitacini e vuvale na o ira na lewe ni na ilala oqo ko ra mai seretaki tiko ena sere oqo na Dredre ni Bula ni da Tu Tani. Ra sa, ra dau kaya ga mai ni lavo ni Ozi e mosimosi, ia o ratou mai Niusiladi e katikati na ilavo ni Niusiladi. Oqo e dua na sere sa qai biu tale toka ga nikua ena YouTube, na sere nei Jio Veitaukula kei ratou na ilawalawa ni Malumu ni Tobu kei Naivakura. Rawa tale ga ni da na rogoca tiko yani ena yakavi nikua na nodratou sere vou oqo na matasere ni Malumu ni Tobu. Ia vakabula tiko yani vei kemudou kece ni lako qo, Samuela Valelobu, dou bula vinaka mai na Tokalau Levuka o Volau. Vakakina vei Ale Kesio, Lesi Bobo. Mai na nanumi ga ni kina vei Pamisitoni Sogulu, vakabibi ga vei Elia Niubalavu, e Seini Mataitoga, ena iteitei qori Matadua. Borges Ragone, bula vinaka, me qai votai ga vei iratou na matai ni kalasi 7, 8 ena Namoni Waqa Village School, vakabibi ga vua na neitou qasenivuli, Master Petero Koroidravusa. Sa nanumi tale tu ga ni kina qori vei Vili Tati, Qumi Vutia, bula vinaka. Ana Seini Navakaroko, dou bula vinaka na soqona tu ga qori ni veitalatala vei iratou na veitinani, vei Sera Koleta Pauliasi kei Mikaele Leleacagi mai Sakoca ena yakavi nikua. Dou sa nanumi tale tu ga ena wase ni gauna oqo. Wais Rina Kama, dou bula vinaka mai na koro qori ni Rosi Naivucini Naitasiri. Marika Solikibau, e bula vinaka nei mai na toaika, au a sota tu kei mataqali ena macawa sa oti. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou loloma ni vale. Vili Tati, Qumi Vutia, dou bula vinaka, soqona tu ga i Viro Volau. Resekaia Bainivalu, bula vinaka mai Naleba mai Labasa, Gabriel Modex. Me qai nanumi ga kina qori, votai ga vei kemudou na vakasaqa tiko qori e FNU, Nasese Catering School, o Master Jone. E, Master Jone, qai nanuma mai me qai bau dua mai na ilavelave ke. Jerry, Joe, Waqa kei koya na security tiko qori matamata o Sanawa. Meli Nayacalevu, dou bula vinaka, Divoi Francis. Vakarorogo tiko yani qori mai Tavuki, mai Taveuni, sere qori me qai votai ga vei Kelera, Cindy, Newa, Sitiveni, Tuirewa, Meli, Baini Tabua. Ena yakavi nikua. Lini Tiko, dou bula vinaka mai Navakawau, Taveuni, dua ga kena matasara lelo caka toka qori Paulo, kei Sekope. Ei, bula vinaka tau, Silia Mere, vakakina vei Seli Bolatagici, dou bula vinaka na sema tale toka ga mai qori. Me qai nanumi ga kina qori na sere vei Sera kei Kili Junior, vakanuinui vinaka toka ga na itavi vakavuli, e. Di Fanny Railen, ei, Fanny, bula vinaka, bula vinaka, me qai nanumi ga kina vuvale Nabuni Wailevu, Macuata, vakabibi ga vei tinai Puli, ei, tinai Tumudu, ena yakavi vinaka edaidai, e. Seni Beu Divika, dou bula vinaka, me qai votai wale ga kina keitou ga qo mai Nasekula, Back Road, Labasa, Mereoni Kubou, Laiasi Matia kei Baby Kolinio Batiliku. Ena yakavi nikua. Edi Rakai, bula vinaka, Omi Duana, dou bula vinaka, nanumi ga kina o Elijah Masidilo kei John Waqa kei nodrau boy ko W. E Silia qo ga mai Naverea Height mai Savusavu. Kapil Pundir, hey, thank you for joining. Hey, Rafa, bula vinaka, bula vinaka. E, sa vinaka vakalevu na lai na veikauwaitaki tu yani macawa sa oti. Sega ni vakabauta ni tu o ira na dau vakamuri keda tu, e. Ia, dou sa lai sa sota rawa, vinaka vakalevu taciqu na veikauwaitaki tiko. Marika Solikibau, name isa, sa dede, io, dina sara. Bale Wairiki, Uqe, Rabuka, dou bula vinaka, vakabula tiko yani qori mai Davuilevu, mai Mataika. Vakakina vei Luli, Luisara Nadi. Luisara Nadi, dou bula vinaka tale tu ga na sema tiko mai qori ena yakavi vinaka nikua. Sa na mai Ia qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kati vei keda na wase ni gauna ni Bogi kei Iko. Na donumaka tale tu ga mai qo na gauna ni noda rogo sere vou ena yakavi nikua. Na vakavinavinaka kina vakalevu vei Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni. Rawa ni ra mai tokoni tu kina na nodra cakacaka ni liga o ira na daunibuli sere ena noda vanua. Da rogoca tu kina noda sere vou ena yakavi nikua. Dredre ni Bula ni da Tu Tani. Eratou tukuna kina na cauravou mai Niusiladi, na kedratou sere tiko qo. Oya ni dina ga ni rogo waki tiko na kena italanoa se na kena sere me baleta na ilavo mosimosi, oya na ilavo ni Aussie, ia vei iratou mai Niusiladi. Oya na ilavo e tiko mai Niusiladi, ia, kei ratou mai Niusiladi, Ya na ilavo katikati. Vei kemuni kece na itokani ni sema tale toka ga mai qori, sa vakanuinui vinaka tale toka ga yani vei keda. Ena vuku ni kena mai voqavoutaki, tavoci ka mai vakasikataki na noda sere vou ena bogi nikua mai vei iratou ni lawalawa na Malumu ni Tobu kei Naivokura ena yakavi nikua. Au sa vakabula tale toka ga yani ena yakavi se na bogi nikua vei koya na draiva ni LM385, sema tale tiko ga mai na wase ni gauna vinaka qo, e Nausori, Rakiraki, ira na pasidia kei na kena draiva o Tuks, vakavodo tiko ga mai qori mai Nausori, me cici mai kina koro turaga i Suva. Veinanumi ga mai vua na Tui Cakau, o The Beast, na draiva ni LT4825. Ena vuku ni veinanumi tu mai ena wase ni gauna vinaka qo. Kena qo, me nomuni. Ia na vuku ni noda veinanumi ena bogi vinaka nikua, vakaotioti toka mada ga na noda veinanumi. Jeli Bolatagici, dou bula vinaka. Me votai ga vei Cagi Waisea, vakarorogo tiko ga mai qori mai Talaulia. Difeni Railen, gang ni Smack Juice ga qori, o Rus, o Ras, Bena, Lioni, Neli, Tinai, Neli, ga e vuli veinanumi tiko yani qori. Peniasi Waisu, bula vinaka, Liti Sese na Baravi. Na vakalevu na sema tale tiko ga mai na yakavi nikua. Nina Morel, nanumi ga kina o Ameli. Nina, thank you for joining us. Vakananumi vinaka tale tu ga ni loma tele vei taciqu o Wamanli ena yakavi nikua. Sera Matiawa, dou bula vinaka. Sera vinaka, bula vinaka Taumika. Isa, i Sera Matiawa, oqo o Mark Rasekaseka, o Mika e ratou veiqaravi tiko ena mataka lailai. Mai Sigatoka, me qai nanumi ga kina qori, i Urata Savusavu na matavuvale nei Timoci Natica. Ei, Sera, ke o mai Savusavu, kilai ko Ore sara tu ga qo, Ore. Vanua ga na laurai kina, sa tauri sara ga mai na nomu sui ni Ore. Ilia Sabati, bula vinaka, me qai nanumi ga kina vei Saimi, e Saumi, kei Saigon, Saumi, rau grog tiko ga qori. Kei Mave Siga mai Ra. Ei, bula vinaka, bula vinaka. Sera qori me qai nanumi ga kina vei kemudou kece na tavale, dou sema toka mai qori. Yacova ni kele na uto ni yalo. Vei Eroni, Warren Mitchell, na vakalevu na sema tiko mai, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou na tavalequ. Rusty, Lisa, Brown, Tamani, dou bula vinaka tau, mai Nadua, Wainunu, mai Bua, ena vuli sere tarava qori me qai votai ga, ratou na grog tiko ga qori, o Ben, Cadra, Ratu, o Rusty, kei veinanumi tiko ga yani ena yakavi nikua. Akesa, Roko, Dinona, dou bula vinaka mai Saweni mai Lautoka, vakakina vei Sala, Radini Vanua, dou bula vinaka na veivakamarataki tiko, Mount Queensland, mai Mount Island, se Queensland ga ena vuku ni veinanumi tiko mai ena bogi nikua, nanumi ga na sere vei Wameli. Ei, Nina Morel, thank you. Tamai Junior, bula vinaka, me nanumi ga kina o Luisa Waqainabete, David Junior Sauliga, Kesaia Viliame mai Vakativa, na korokoro na Vakativa ena yakavi edaidai. Jale Tuidamu, bula vinaka mai Tuidama Deuba, mai Seli, Manavure. Qai sema mai ena yakavi nikua, sa na mai cava tale toka ga kina na noda rogo sere vou ena yakavi edaidai. Sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece na sema tu mai ena bogi nikua. Nuitaki ni da na like-taka, da share-taka na vuku ni noda program oqo ni sere vou. Da tokoni ira tu kina o ira na veimatasere rogo ena noda vanua ena vuku ni nodra cakacaka ni liga na kena dau mai voqavoutaki ena veiyakavi. Eda vakavinavinaka kina vei Paradise Beverages ena kena mai rogoci tu e dua tale na noda sere vou ena yakavi edaidai. Vakamalumu tu ni yago, dau vakamarautaki keda na veisere eso era bulia tu na veidau ni buli sere ena noda vanua. Ia, da na qai sota tale tiko na yakavi ni Vukelulu. Me yacova na gauna ya, na itokani.